Main di mana hari ini? Hari ini main di TLC Cianjur. Oke, mantap. Maksudnya Bang, mau tanya. Gue juga tuh, gue kaget ada petasan gitu, spesial itu. Aja abang belum kali bang, maksud dan tujuan ayah sama rombongan datang kemari mau ngapain? Iya bang. Bang, lu dengar baik-baik ya bang, ada siang, ada malam, ada bulan, ada bulan, ada matahari. Kalau bukan antara anak perawan pada dalam, buat apa ada satu rombongan datang kemari? Waduh, jadi lantaran siapa bang? Anak perawan. Anak perawan. Iya. Emang burung nuri terbang tinggi susah ditangkap. Maksudnya? Abang satu rombongan datang kemari, emang di kampungan abang udah perawan udah ada yang cakep? Buset, tapi perawan kampungan kita udah cakep bang. Buset, abang burung nuri jangan abang tangkap, kalau ditangkap tidak yang mati. Bang, di kampung Bang Alan bukan kagak ada yang cakep, tapi lantaran yang Kiki udah nyangkut di hati. Nyangkut di hati. Eh, neng siapa lu? Neng Kiki. Eh, neng Kiki ada tiga di sini. Wah, sudah banyak amat. Lah, bini gua neng Kiki. Ya, itu beda urusan. Loh, lu yang belakang neng Kiki. Neng Kiki yang mana katanya? Tunggu, gua konfirmasi dulu ke juragan. Tanya dulu sama juragan lo. Juragan, tempo hari kalau ngelancong kemarin ya, Neng Kiki nama bapaknya siapa? Namanya Bapak Khairullah. Bapak Khairullah. Anak juragan gua itu. Lah benar dong berarti kan, kagak salah gua datang kemarin. Salah. Emang kagak salah abang beli lemari tapi sayang rusak dong. Maksudnya? Abang jauh-jauh satu rombongan datang kemari tapi sayang neng Kiki udah ada yang punya. Ujung Neng Kiki udah yang punya bang. Iya, Bang. Ini, nih. Mau dilanjut kagak nih kita? Lanjut ya. Jok ukuran Cina bang, ukuran itu gue yang ngaji. Yang kata Neng Kiki udah ada yang punya, tetap hari ini gue yang jadi. Oh, jadi. Jadi bang kanan berkeras. Berkeras. Buset, bang badan keras. Abang udah tahu punyanya udah keras. Ini kalau diadu sama tiang bunyinya kayak gini nih. Udah paten. Paten. Itu buset dah. Makanya Neng Kiki siap-siap tidur contang, weh. Iya, betul. Emang jalan-jalan Kemayoran hati-hati jalannya licin. Abang satu rombongan mau pilih anak kaki mau pilih bakarin. Buset kita jauh-jauh bang. Dapat kampung bawang bawang. Gua suruh angkat kaki, Bang. Iya. Gua angkat Tuh, kaki. gua angkat kaki gua. Goblok ini doang. Suruh kaki angkat kaki. Tujuannya apa? Angkat kaki. Gila, punya gua. Kagak bisa bang. Bang ibarat baju kepala basah, masak nasi udah jadi bubur. Biar kata ayah mau rombongan sama bang Alam mati gua kalang tanah. Setapak kaki kagak bakalan mundur. Jadi dulu orang mau mundur, tuh bang ayah bergerak pengen masukin bang Alam ke bangku persalinan. Oh iya. Lu kira juragan ini anak persalinan. Orang beres. Eh bang, ikan betutu mati ditusuk dalam kuali rumah sakit. Maksudnya? Eh bang, ada palang pintu belum tentu izinin lu masuk sebelum lu penuhin dulu persyaratannya. Oh jadi dapetin perawan mari kudu ada syarat-syaratnya bang. Ada syaratnya bang. Eh bang, beli gas 3 kilo aja ada syaratnya. Nah itu mah kemarin gas 3 kilo mah viral itu mah udah. Eh, itu mah emang dasar lu tukang gas. Itu kayaknya kemarin dikejar-kejar mama. Orang minta gas mintain KTP mulu. Iya. Apa kalau minta syaratnya abang dengar baik-baik bang Metro ini kena kasih Husin panas-panas tetep bang Alan jalanin. Abang minta syarat apa tolong sebutin. Minta bongkahan emas dibawain. Buset. Bongkahan emas dibawain. Emang gua mau tanya nih, emang lu bawa apa baik sini? Ya, jalan aja kita bawa apa aja bang Alan. Tuh lu lihat tuh bawa roti buaya, bawa parcel no, lihat no, kok berat tuh roti buaya no. Satu bang spesial buat Satu lagi buat lu. Kasih tahu bang. Tuh, nenek-nenek pakai leci. Pakai leci. Mau lihat? Sebanyak itu. Ya. Emang jalan-jalan ke Tangerang ke bibir mata cari menantu. Maksudnya? Pasang kuping lu terang nih, hadapin dulu jago gua satu persatu. Oh, jadi kudu kali penjagaan satu persatu. Iya, Bang. Kudu ngerobain malam pintu bang. Iya. Bang anak monyet nyari kutu, nyari kutunya di atas batu. Jangan kata ngerobain palang pintu. Bom gue injek di tangan. Sakit lu bang. Setelah bola mau di Banten. Kasih tahu bang. Saya Kasih tahu. belum tahu kita. Lain mau di Banten. Gue di Banten dagang daun. Iya. Lu banyak tawa, gerimis nih. Hujan gerimis aja dari pagi sampai malam. Kalau pengantin meringis aja, kagak sabaran. Ini ngeliat air kayak bintang film. Ya, iya, bukan Bang Adlan. Bukan. Ini ngit lu. Eh, jangan lama. Bang jalan jombang jalannya lurus, mau jujur belajar itu 1 tambah 1. Kalau abang mau katanya pada menjurus nih bakal ayah kode satu persatu. Ya. Ya, bang, mana jalan lo? Buru-buru dah. Bang, bocah kurus makan kedondong. Kalau abang pengen ayam main jurus, sawerannya dong. Ya, Wajib kunci keluar. Tadi yang merah keluar. Biru belakang biru. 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 Ini mah kumitasan. Kumitasan. Udah baca dulu bang. Lu goreng dah buru-buru. Mana jago lu? Ini lu, Bang. Ya, ya. Bang gulali gula Jawa mita TKM penyet. Mobil lek pengen ketawa muka kayak monyet. Kata muka kayak monyet, masak kentang dalam panci. Lanjut. Kata muka gua kayak monyet. Muka lu kayak kutang banci. Bang punya pala puyang, nggak punya pala puyang mending berantem. Punya pala puyang, punya pala puyang. Tadi. Nafsu banget jagoan gua, lihat. Jagoan gua. Pegangan. Pegangin. Jawara bego. Lu bisa orang bego. Tebak di batang lereng langsung lah. Oh jadi ini kita orang ikut. Aja lagi di Bang, gocap lo, gocap lo. Gocap. Jagoannya dari dulu. Jadi yang menolong kita sebenarnya bukan dia. Masih ada jagoan. Ayo gua ngumpul-ngumpul warnanya biru yang masang godong-godong karen. Nih gua keluarin jawara gua yang paling keren. Buru-buru ikan lele, gua lawan lu le. Oh jadi lu lawan gua lawan lu. Lu gak takut sama gua. Bebek lu gua bikin pecah-pecah. Mulut sariawan, tenggorokan kering, susah buang air besar. Oh jadi lu kagak takut sama gua? Gua udah takut sama lu bang. Gua lama di Banten. Ngapain lu di Banten? Ternak monyet. Bang, kampung Rawa, kampung Suni. Maksudnya bang? Anak Palmera main WC. Gua tadi takut, sekarang gua berani. Bangka relet jawaranya sakit TBC. Bang, jalan-jalan ke Sawangan lubang hidung biar gua yang mancingin. Maksudnya? Lu kalau punya mulut jangan sembarangan, ntar lubang hidung lu gua kencingin. Gua udah tahu, gua makan pete semalam sekris. Bang, kembang sepatu merah jambu. Maksudnya bang? Nomor satu kalau abang yang jadi. Maksudnya bang? Gua tahu di sini jago nomor satu. Hari ini gua habisin. Buset, hari ini gua mau dihabisin bang. Bang, dari mana datangnya cinta? Dari mata turun ke hati. Jangan banyak bacot, jangan banyak cerita. Kita buktiin jadi saya bang bakal mati. Oh jadi lu mau matiin gua? Gua matiin bang. Bang, di sono gardu, sini gardu. Maksudnya bang? Gua tong-tong ke interme. Lu sama gua mendingan beradu biar kita tonton rame-rame. Gas. Jenggotnya diambil. Buat gua mah ngelawan lu kecil. Sombong ya. Buset. Jaksel men. Gua mau lawan di tangan dua. Oh, lu mau lihat gua main tangan dua? Tuh bang, tangan dua. Punya bukan kuping, budak kuping gua bego. Lu ada takut sama gua? Gua kagak takut. Gua lama di bantal nih, lu lihat. Tuh. Balik bang, tar dulu bang. Balik. Bukan begitu. Mau lihat yang aslinya? Emang ada? Ditanggung BPJS nggak? Lihat ini bocah. Awas nggak ada asuransinya. Buset. Jauh-jauh main Pondok Pinang 12 jahitan. Dibacok. Iya. Kotor. Mau lihat yang aslinya? Gua kasih bang. Gua kasih. Gua lama di Banten. Pas, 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 pas. Angkat kakinya. Oh masih ada jagoan lu bang. Apa gua udah boleh masuk nih bang? Gua kira duitnya getol bang. Masih ada bang jagoan gua. Lu keluarin dah buru-buru. Ada gua bang. Emang ini suhunya terasa sangat dingin. Kampung Rawa beli sepedal. Kalau bang nih lu kenalin gua Jawar sini paling ganteng. Anjay. Sama gua. Bang, tarik kayak ganti tarik komplit tambah apa? Terus bergerak lo, gua bikin mati kagak bergerak gua bikin mampus. Emang nanam padi tengah sawah, Haji Jojo cari lalang. Lu berani maju selangkah terbiji, lu bikin hilang. Oh, jadi Bang, tantang kolintang di atas langit pagar berbintang. Ini kiri, ini kanan masih tetap bertulang. Abang lo kalau ngomong jangan suka nantang. Kita gua depan jatuh ngejeng kau, gua masih bakal muka lo gua sendiri kota. Jago lu. Ada bang, makan es kemeng isinya ketan hitam. Jangan banyak ngomong mending kita berantem. Lagi-lagi digocap. Ngajak lain lo keras juga ini. Kalau gua pakai Mantap. Apaan lo? Rumah. Bang, buah mangga bukan sembarang mangga, buahnya satu tolong petikin. Kayak bangga bukan sembarang bangga. Mantu yang begini yang nggak harap-harapin. Oh, jadi ayam rombongan udah boleh masuk nih bang? Silakan bang, abang berserta rombongan. Ahlan wa sahlan. Alhamdulillahirobbilalamin. Yuk masuk yuk. Tolong.